Najua mimi utagomana nyumbani. Eh, sawa sawa sawa, subiri. Niache! Subiri. Basi tena. Afu, wewe. Mwanamke wewe mwanamke. Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unachofanya ukimbilia kwa kitu gani? Wa- ah. Eh? Wewe na utapigwa Subiri, bure. subiri, mke wangu na wewe mbona unaleta Tulia basi mke wangu. Wewe amekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wakunifanya hivyo mimi wewe kweli? Hapana, mke wangu. Kabisa? Ah, nisamehe kwa Jamani, hiyo. simkamatane nyumba. Vipi? Ah, wewe, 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 Subiri, subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Sasa wewe una- Unieleza nini? Sio mimi. Unieleza nini? Sio mimi. Sasa wewe tatizo ni wewe. Life got better. Omwancho omorigereria bwairire buya ande onsi ase ombwatete korwa ase ekionga ngokoarigania ase ekionga chinsa ikomi chia bono morogoba rituko eri iga ri'esabato ye rituko ria ikomi na kianda ri'omotienyi oyo iga okane kegima. Omwancho omorigereria karibu sana erio onyare gokomanya ayio agenderete naboigo aria abeire kagwateka korwa chinsemo oo anene mono Nekero tokomorekera riroba ria gusii korwa ase estudio ya kabere nere Havila Kariri na inche Matilda Obaigwa kaba nainche korwa bono goika ekero ngocha gokora. Nekero ngochaka nigo bono oboteneneri bori bwoko bwokoenana amabaga gochia ase aborokigwa bagosoa ime ye chiuniversity aiga ase ense ya Kenya bwa KUCCPS bwatuguteire are chinkuma echio chiabeire chikotara ase emetandao buna bono nigo omotandao obo Obwate omochando tori gokora emeremo ase enchera eng'ikeranu. Koreng'ana na Professor John Oluoch nigo atebire, Bonsi baria bagenderete kwerigeria amabaga ase chiuniversity ao ao ime y'ense ya Kenya, nigo omoroberi oyio ogendererete obokorekanu bonde bwensi botaiyo. Na boigo ase omoyega onyara gokorekana ase chinsemo chiria chia Nyamache Ime y'ebunge ya Bobasi ekaunti ya Kisii, oyio okorawa nere Doctor Siringi, nigo bono aborokigwa naboigo abaibori babeire bagosanga ebirengererio biabo nekero bagenderete kwegokeria omoroberi oyo bw'okobeka aborokigwa ase chiuniversity ao ao. As a matter of fact, applications are going on very smoothly and uh, day and night students are applying. So we do not have any issue with the system failure or uh, downtime. Yeah. At least if there was, you would have had, the country would have had. But uh, from where we are, all the applications are going on very well. We started, if you remember, we started with um, phase A, which was a diploma, TVET institutions, KMTC, and TTCs. We finished that, we released the placement results. And now we are on the phase two, which is primarily targeting university or degree applicants. But even then, we have still allowed the portal to accept those who missed or those who may not have applied for the first phase to also apply now in the second phase. So the system is perfect. Uh, we dispatched staff, officers uh, from the headquarters into all areas of the country, all the 47 counties, institutions or universities, uh, TVET institutions, and even Huduma centers. And these officers are supporting uh, parents, they are supporting guardians and students to apply so that uh, they can not be left outside. Leo tumechangamka vizuri, tumeona la sana sana. Tunamshukuru mwenye amelete hii induction hapa, Daktari Ziringi kwa kuleta wageni kutoka KUSSEP na wale wa Higher Loans Board kufundisha watoto wetu vile watajiunga na university mwaka huu na tena vile wanastahili kujaza form za kupata pesa za help ambazo zitawasaidia kujiendeleza shuleni wakati watajiunga na vyuo vikuu vya, vya Kenya hapa. So kwa KUCCPS mi venye niliapply ilikuwa tu sawa, kila kitu kilikuwa tu sawa. Kwa wenye wameapply na wamepata challenges, wanaweza ongea na watu wenye wa KUCCPS wawasaidie. So wakiwasaidia wata, kila mtu asaidike, kishasaidika kila kitu kitakuwa sawa. Lakini for me kila kitu kimekuwa sawa, so nangojea hiyo application ikuwe processed, alafu ndio nikuwe placed university tuendelee na masomo tusaidike kwa wengine na kwangu. Sasa kwa wengine nawaambia wajaribu, mwenye hajapata asaidike, guidance asaidike. Mimi hii ya kuapply nilikuwa na challenge. Unaona, kulikuwa na challenge ya pesa, so lazima utumike pesa then you apply. So kulikuwa na shida like, yani nilikuwa nafikiria so I'm not going to university, siwezi apply, sitaenda university, so I'm going to stay, ninaenda kukaa hapa nje, lakini dada alijaribu akatafuta pesa nika apply. Na hii program wameleta hapa, wenye walileta na washukuru kwa sababu wameweza kutusaidia, wametupea guidelines venye tunaweza apply and hizo loans za kupewa shule yeah. Mwanche omorigereria abanto babere nigo bakageire gosiria amagima abo magega y'ogosombwa netoigo ase obotuko bogokiera rero ime y'ekaunti ya Isiolo. Abamenyi ba gose baria bare abonchoreria korwa ase echiro ya Soko Mjinga nigo banyarire koerera gose gokwana nabariki b'amang'ana amaya nekero bagoteba embura yanyarete gotwa rituko ria igoro nigo yairerete barabwo okonyora asare enene nekero bono chipara chianyarete gosareka naboigo baria ababwate ebiosiki biokoonia ebinto banyarete konyora asare enene ng'a goika nonye na ekanisa yanyarete gosombwa na amache. Okoboria kwabo gochia ase ase eserekari ye ekaunti naboigo eserekari enene ng'a banyare koenana obokoreri bore obwa bwango gose banyare koenana obokonyi bore obwa bwango chingaki echi iga embura enyinge egenderete gotwa. Jina naitwa Mary Njeri. Mimi mkaaji hapa soko Mjinga, na jana usiku tujaiona na maneno kama hii. Nimekaa hapa Isiolo miaka 40 na nimeishi kukaa hapa, lakini ile, ile, ma, ile madhara imefanyika jana hatujaiona, kwa sababu nyumba zimeenda, vitu zimeenda, maduka wa vitu vimeenda, watu wengine hata wana pali ya kulala wameathirika, ile ijaionekana. Sasa hata kanisa ilienda. Sasa sisi kama washirika wa Jesus Covenant Ministry, kesho hatuendi kanisa, tutakaa nje. Ile ningeomba serikali, kwa sababu tulichagua hii serikali na haki moja, na ikasemekana serikali hii ni ya wanyonge na ni wa, wa mama boga na ni bottom up. Sasa sisi tangu tukaa hapa soko Mjinga tujaifurahia hii serikali, tujaiona kitu, tujaiona matunda, kwa sababu kama last year part 1 2023 tena kuliharibika, nyumba kama hizi zilienda, hakuna mtu alikuja, hakuna kitu iliendelea. Hii barabara hii hapa yote watu vitu imebebwa. Ile kitu tungesema serikali, kwa sababu tunajua kuna pesa inatengagwa ya, ya dharura ya, ya dharura ya kusaidia maskini. Hiyo pesa tunataka wakuja watusaidie sisi hapa soko Mjinga. Kama ni chakula, maduka kuna kitu iko kwa duka, chakula yote imeenda kwa maduka, vitu imeharibia, mamilioni ya pesa imeenda, nyumba zimebomolewa. Ile kitu ningesema kuhusu kanisa, tunasikia watu huko juu kama rais wetu anachangia kanisa, tunawaomba wateremke Isiolo. Isiolo hakuna kitu tuna, hakuna kitu tunapata. Serikali ikuja itusaidie. Kwanza kwanza mimi nasema kwa sababu kila siku Jumapili wanaenda harambee kuchangia makanisa. Saa hii wateremka upande ya Isiolo wakuja wajione ile kitu iko Isiolo. Kitu ingine ni njaa. Isiolo tuko na njaa ile, hakuna hakuna chakula. Kama maduka vitu yote imebeba, tutakula nini? Watu watauza nini? Mtu alikuwa na kazi yake, sasa hakuna kazi. Lakini tuwezi laumu kwa sababu hiyo ni maneno ya Mungu. Hakuna mtu anaweza toa Mungu makosa, lakini kwa sababu kuna jua, kuna pesa ya dharura, pesa iteremke hapa Isiolo haraka. Ombi langu ni hili kwa serikali ya national government, county government waweze kufika hapa haraka iwezekanavyo, waweze kusaidia wakaaji wa soko Mjinga. Jana usiku imetokea mvua ambayo hatukuweza kuelewa ilitoka saidi gani. Laga imefika hapa, nimeweza kuweka hasara ya mamilioni ya pesa. Wakaaji wa soko Mjinga ambaye ni Bulapesa ward, mara kwa mara tumekuwa tukilalamikia hii bridge. Hii bridge imekuwa na tatizo kubwa zaidi. Wakati walikuwa wanatengeneza hii bridge, tuliwaambiwa tuwekee box culvert, wakatuwekea hii culvert kidogo. Leo hii kila wakati tumekuwa tukiadhirika. Jana jioni tukiwa hapa mvua ilianza kunyesha na maji yakaanza kuja na kidogo kidogo yakaanza kufurika, maji yakajaa yakaanza kuingia kwa manyumba na kukawa na uharibifu mkubwa sana. Maji haya yalikuja kwa vishindo sana, ni kwa sababu Imebeba vitu, imebeba vitu za watu, imeingia kwa maduka, imeharibu vitu. Kwa hivyo watu wameenda hasara kubwa na Nase ensemo ya siasa nigo egati y'aba MCA korwa ase ekaunti ya Trans Nzoia besokirie na komoigera omogavana bw'ekaunti eyio omosike George Natembeya magega ya Senate gose egati y'abaseneta komobekera amamocho ng'a nigo are gose akoraria siasa chire chi'obogesaku. Na boigo bagokwana nigo banyarire goteba omogavana Natembeya nigo agendererete kobeka omokia erio koenekia onyarire kobeka abanto b'orogongo rwa Western Kenya amo ekero bagendererete korigia oborai obuya ase eserekari enene. Natembeya is our leader, we trust him, he has dignity, he is a man who is not a thief, he is a man who has a vision for Mulembe nation. Natembeya has a voice, he is speaking what has not been spoken by other leaders for the last 25 years. We are standing with Natembeya na sisi tunaambia ule Senator Cherargei na yule senator wa Nandi anaitwa Mandago, we have very strong issues ambazo yafaa wao wanaongelea. The, go the government system has failed. Tell President William Ruto that SHA is not working. Tell him that CBC is not functioning. Tell them that the Kenyans are sleeping hungry because of the high taxes that they have impounded on the people. We are not going to allow busybodies, people from outside Western region, to attack one of our leaders. We love our leaders, and Natembeya is one of them. And we want to thank God for giving us Natembeya from Western. That he has come out strongly to tell people that if we want to survive and actually be competitive with the other regions in this Kenya, then we have to be united. Natembeya is not talking about mambo ya tribes. He's actually wanting to unite anybody. It doesn't matter which tribe you are coming from. So long as you are a resident of Western, you are a person who stays in Western, you want to speak in one voice. And that is what Natembeya is articulating. And now we are saying those people who are attacking Natembeya, those who are actually articulating that Natembeya should be impeached, they have lost the direction. And the mambo ya impeachment is done by members of county assembly. And the Trans Nzoia members of county assembly have no problem, have no issues with Natembeya. In fact, they are calling Natembeya as their first heroes in the county government. So let us actually allow Natembeya to work. Let us allow Natembeya to unite the people of where? Western. Gotigara ime ya siasa nigo ensemo y'abamenyi b'ekaunti ya Nyamira banyarire gwesokia na kuboria ng'a nigo baganetie oborai obuya korwa ase abarai bonsi bari banyarire gochorwa na kobekwa ebirogo ao ao bagokwana na bariki bamang'ana amaya nigo banyarire kwerera buna nigo omoseneta bw'ekaunti oyo omosike Okong'o omogeni abwenete koraria siasa y'omorembe korende tari ogotumia ensemo y'aba MCA erio kobagana eserikali y'ekaunti ya Nyamira nabo igo nigo banyarire koboria buna nigo baganetie koikeranigwa amagenderero ase chinsemo ao ime y'ekaunti eyo. Oborai nigo bore obuya ekero amasikani arororo. Omorai omoke asike omorai omonene. Gekogera mambi nocho oegwe oborai obe ekero geke kia obogabana nokegwa tokonyara. Igo netete amasikani amanene, gekogera nonye na omonto ekero are aikaransete ase abanto ime, karoche omonto omwabo akoraga akorora nigo arakore buya goetania oria onde. Lakini gakoegwa, nonye na erikondo osinye gokwana. Igo nche egento ekero naye ngoteba, tiga abanto batware amasikani. Na iguru bobe sana ekero akonya kominyokia egavana, ntomoeti bogavana, etwamoete oboseneta obwo bwamusinyire tiga airane nka. Naende egento eke akonya kominyokia egavana boire, takaga ng'a ntoche tomoe omorembe. Iga bono iga buna akonya kominyokia egavana, igo totaete komoseri korwa Nyamira pi, egere agendeka. Goeta buna abanto mbare basarire ekaunti, naende atige gotumia aba MCA bande, arangerie abanto bonsi pi buna twamochorete, ekero batokorere egasi. Egento atabererete namba eyemo na obogenki. Okong'o ntaete komotebia iga, keria ogosimeka nakio okogesa. Buna ogoita nyaribo, naye nabo ogocha goitwa. Ekiagera togokora egento oganie ogese, tokogesa onye gogoita oyo ominto. Nore nore Kaini yaitete Abeli ase eng'encho y'endamwamu. Okong'o akoreta. abarai baito bonsi, baikaranse bonsi aba MCA bonsi, egavana yaito, egere barore omochando asore, batebani. Kobua gochia kona goeta ase abaseneta bande, onya kobagenka ng'a Nyaribo nomobe, Nyaribo tari mobe. Mwanche omorigereria ano ngokorera agabwe ekero oigwete bagoteba ng'a keria ogosimeka nakio okogesa. Korende ase emesa yeche ekionga chinsa ikomi chia bono morogoba nongokorera abwo, na ekero orache konyora ayio nayande amange ase enchera y'oboikeranu, ekionga chinsa ibere chia morogoba naboigo ekionga chinsa inye nere Catherine Nyaboga. Korende ase bono nigo ndache gokoereria gose gochia ase DJ Topsha anyare gosoa iga na Sabbath Mix. Omwanche omorigere genderera gotigara ime ya Getembe TV chingaki chionsi ekiagera eke nakio ekeonga kia mwamogusi. Inche nkorokwa Matilda Obaigwa genda gotwara esabato y'amasesenia esabato echenire. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doomerang. Ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23 mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantile, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabati aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarere rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.